Prohibí pa Lubidá, un programa basá riba e realidat polítiko riba nos pais, ku tópikonan al dia, presentá pa MFK, Movementu Futuro Kòrsou, i su lider Gerrit Schotte. Sintonis'é djamars nueb'or pa dies'or di anochi, djaweps och'or pa nueb'or di anochi i djasabra och'or pa nueb'or di anochi. Aki na bo Mas 99 i mi ta firm'é! Un felis anochi, un bia mas danki pa permití nos den boso kas, den boso seno di trabou òf den boso outo. Ku e programa Prohibí pa Lubidá. I ta importante pa nos sa e historia i nos pasado, ku ta forma e base di nos kada un. E ta krea nos sosiedat, nos kustumbernan, nos idiosinkrasia, nos kultura. Kada eksperensha den kada unu di nos bidanan ta forma nos, ta hasi nos e persona ku nos ta. Esaki sin kita ku nos tin obligashon i deber pa ku nos mes di superá nos mes tur dia di nobo positivamente, mehorando nos mes emoshonalmente i espiritualmente, sin na ningun momento pèrdè nos humildat. Pa asina ta un mihó ser humano i un mihó suidadano pa nos pais. Tur eksperensha, bon i malu, ta eksperenshanan ku ta keda grabá den nos. Nos no ta lubidá. Esaki mas aun ora ta trata di bo pais en general, kaminda susesonan, desishonnan ekonómiko, hurídiko i polítiko ta afektá i influenshá abo, pueblo. Kaminda desishonnan ku ta afektá bo i no ta tur ora esaki ta den bo man. P'esei bo tin derechi di wòrdu informá, di haña informashon verídiko i balansá. Pa nos sa kiko a pasa nos den pasado, pa asina analisá i siña for di dje. Dos, pa nos por krea e futuro ku nos tur ke pa nos pais i nos pais den su totalidat. Pasado mester stimulá nos di siña mehoransha, patriotismo, humildat, speransa i positivismo. P'esei ta prohibí pa lubidá. Pa nunka mas no kometé foutnan ku a influenshá bo bida negativamente, pero tambe pa usa i adaptá kosnan positivo pa un mihó futuro. E programa Prohibí pa Lubidá ta pa stimulá abo, pueblo, pa di un forma sano analisá i diskutí i asina forma parti di nos desaroyo duradero i asina konhuntamente determiná e rumbo di nos pais. Awe djasabra anochi un bia mas nos kier a rekordá bo e pakiko di e programa aki awe ta eksistí. Despues ku nos promé programa tabata ta sinku di febrüari 2013 i awe 16 di mart 2013 ya kaba un andanada di programanan ku a pasa nos momentonan kaminda tópikonan polítiko al dia ta wòrdu diskutí i ku finalmente nos ta post informashonnan ku na un dado momento abo na kas, na bo trabou òf den bo outo, na momento ku bo tuma nota di tur e dokumentonan aki, abo por saka bo konklushon a base di informashonnan verídiko. Danki un bia mas pa permití bos nos den boso kas i esnan ku a uni nan mes awe pa promé bia, bosan a skucha e esensia di e pakiko ku awe Movementu Futuro Kòrsou, atrabes di su lider Gerrit Francisco Schotte ta presentá tres bia pa siman tur anochi e programa aki Prohibí pa Lubidá. I nos ta bai over na e manera pa por interaktuá ku nos durante di e programa. Nos selular pa manda message di teksto ta sinku diesocho bintikuater sinkuenta i ocho. E selular pa manda SMS ku bo komentarionan, bo aprobashon, bo disgustu, 5 18 24 58. No ta un selular kaminda nos ta risibí yamada, simplemente mensahe di teksto. Tambe nos tin e BB Pin di MFK, ku su number ta 29 CBA 135. E BB Pin pa bo keda ku notisianan tambe ku nos ta transmití a traves di e BB Pin di MFK, e number ta 29 CBA 135. Nos adrès elektróniko info@mfk.an, e e-mail address info@mfk.an. Obviamente por sigui nos a traves di nos Twitter account, Twitter ku ta @Gerrit Schotte, ku tambe na momento ku tin notisia, informashon, komunikadonan di frakshon di MFK, bo ta esakinan outomátikamente di tweet na bo sistema ku bo por sigui i volg tur lokual ta akontesiendo den polítika na Kòrsou, kaminda MFK ta relevante di duna nan opinion. I a traves di e kuenta di facebook.com/SchotteGerrit, ke men bo ta bai na facebook.com/SchotteGerrit i einan bo ta nos fanpage kaminda nos ta post tur informashon relevante durante di e programa, ku asina abo por sigui i dokumentá bo mes tambe despues di lesa informashon verídiko i balansá i forma finalmente bo opinion. Instagram, ku tambe ta un tool di media sosial, e account ta @Gerrit Schotte. I manera ya kaba a bira un kustumber, nos programa ta wòrdu di upload riba nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube.com, anto bo ta tik Gerrit Schotte i bo ta drenta den nos kanal kaminda bo por haña e programa aki mañan djadumingu meinta di post pa abo por ripitié òf pa esnan ku no a skuch'é at all, tend'é pa promé bia i sigui e programa Prohibí pa Lubidá. Awe djasabra, nos ke kuminsá papia di e kontradikshonnan. Kontradikshonnan ku ta tumando lugá pa hopi tempu kaba den nos komunidat i nos ke hasi abo atento na tur esaki. Atento na tur lokual ta wòrdu bisá ku no tin un base di bèrdat i ta trata a traves di medionan, a traves di medianan sosial di laga algu biba sin ku eigenlijk bo tin e echosnan, e feitonan pa por sustanshá lokual bo ta konta un komunidat. Anto esaki ta grave na momento ku bo ta un polítiko, bo ta un mandatario òf bo ta e parlamentario ku ta representá nos dushi isla Kòrsou. E ta grave pasobra si ta asina ku bo ta presta di informá, ta kon lo bo goberná? Ah, puntra bo mes. Si ta asina ku ta informá, ta kon lo bo goberná? Un siman pisá atras di lomba. Ora nos a kere ku henter asuntu di bishita na Caracas, Venezuela, a keda tras di lomba, e opositornan, esnan ku ta envidiá, esnan ku ta odia, no a kaba. Ayera nan a inventá un modalidat nobo atrobe. Anto, nos a reakshoná, normalmente nos no ta reakshoná. Radionan ku apenas ta yega den top 3 na Kòrsou, pero Nos a disidí p'e kos no bai biba su bida pa nos manda e bèrdat verídiko, fidedigno pa abo saka bo konklushon. Ayera na un radio, papiando di kontradikshonnan, un miembro di parlamento, lider di su partido, ku awe ta goberná bo pais, nos pais, a disidí ku huntu ku un periodista na radio nan ta bai krea un verhal nobo. Anto kiko ta? Awor Gerrit Schotte p'el a yega dilanti, p'el haña stul p'e sinta dilanti na entiero di presidente Hugo Rafael Chávez Frías, el a hasi uso di su pasport diplomátiko di parlamentario pa e por a haña, segun nan, atrabes di e status di diplomátiko, un bon trato. I señores, por ta nos ta refresh e awe atrobe online pa boso weta, pero si boso a subi riba facebook dot com slash schottegerrit, Bosan lo weta e komunikado ku nos a saka ayera huntu ku un kopia di scan di mi pasport i na bo man rèks un kopia na e blachi kaminda e personal di imigrashon a stèmpel mi entrada na Venezuela i tambe mi salida for di Venezuela. Entrada tabata ta shete di mart i e salida tabata ta nuebe di mart. I tuma nota di e number riba e blachi di e stèmpelnan kaminda bo ta weta NXL 5D 74 C 6. Anto bo ta weta riba e pasport ku ta un pasport regular. Ku mi pasport su number ta inderdaad NXL 5D 74 C 6. Nan a tuma molester di tambe yama e aktual prome minister pa puntrele over di e asuntu aki. Tresiendo sensashon, algu ku nos gusta obviamente den e pais aki. Nos tur gust'é. Nos ta honesto, nos gusta sensashon. Pero mentira no ta sensashon. Gañamentu no ta sensashon. I ta p'esei tambe ayera bo por a weta pa nos konotá e historia na e desishon di e Raad voor de Journalistiek ku tin aya na Hulanda, Brandpunt, un programa di televishon na Hulanda hopi konosí, a bula bin Kòrsou bin hasi un entrevista den temporada kaminda tabata tin tópikonan kayente durante Gabinete Schotte. Nan a entrevistá David Dick, nan a entrevistá Omayra Leeflang, nan a entrevistá e runner tambe di VNA ku asta bisa ku el a wòrdu sekuestrá dor di su superiornan pa a duna sierto deklarashonnan, a bai televishon den skuridat ku su kara obviamente skondí i duna masha hopi verhalnan straño den direkshon di esnan ku tabata grabando e programa Brandpunt. I kiko pasa ayera djabièrnè? Tende beoordeling di e keho ku nos a hasi na Raad voor de Journalistiek, un body ku a wòrdu kreá pa tur hende na Hulanda por entregá keho na momento ku nan komo persona, nan kompania, nan fundashon ta wòrdu difamá inhustamente, anto periodismo no bon fundá ta wòrdu praktiká. Anto tende kiko e vonnis, e beslissing di Raad voor de Journalistiek ta bisa. Kern van de klacht is dat onvoldoende wederhoor is toegepast en dat eenzijdig en tendentieus is bericht zonder dat daarvoor een deugdelijke grondslag bestaat. Anto awor na Papiamentu. E. Origen i base di e keho ta ku no a praktiká wederhoor, no a bai buska e otro banda di e medaya, anto a praktiká periodismo eenzijdig, di un banda, pa krea informashon tendensioso, anto pa raportá di e forma aki na un públiko, kreando un esfera di periodismo ondeugdelijk, periodismo ku no ta pasa dor di un porta ku e manera di hasi bon periodismo. Anto e resultado di Raad voor de Journalistiek i di mes nos a pidi mas kos den e keho, a bisa, Voor zover de klacht betrekking heeft op onvoldoende toepassing van wederhoor is deze gegrond. Nos haña rason ku a praktiká periodismo di un banda. Esei tabata ta e kaso di Brandpunt, pero kiko ta sosodiendo aki na Kòrsou? Tur dia kosnan similar. Pero p'esei mes pueblo lubidá kiko e radio papia ante polítiko frustrá Helmin Wiels tambe a papia. Lubidá esei. Wak pa bo mes e komunikado ku nos a saka ayera i wak e pasport i tuma nota ku nos no tin mester di pasaporte diplomátiko, nos no mester di título di aktual promé minister pa e bon relashonnan ku a wòrdu kreá durante mi temporada den Gabinete Schotte, e relashonnan aki awe ta paga nan frutanan pa abo pueblo di Kòrsou por sinti bo mes orguyoso di esnan ku a representá bo i awe ainda ta representá bo atrabes di votonan ku a wòrdu emití den un proseso elektoral i demokrátiko. I nos lo sigui representá e pais aki bou di tur sirkunstansha, a quien le guste o a quien le pese. Papiando di kontradikshonnan, awe nos por a weta kon un representante di pueblo dos siman pasá a representá nos meskos ku un payaso. Sí. Nan a yega den programanan na radio den oranan di meinta, ora di Kòrsou, i den oranan lat di anochi, ora di Hulanda, a bai i yama nan mes Zwarte Piet. Sí. E hulandes a yam'é Zwarte Piet, anto e di sí, algu asina ei. Skucha pa bo mes. Pa bo saka bo konklushon ora ta representá un komunidat, ki ora bo ta hasi bo kurpa robes, anto ki ora bo ta duna taya na lokual bo ta nifiká di bèrdat pa bo mes i bo pais. Skuch'ele. E ta un grabashon di dos siman pasá. Tendele, Pauw en Witteman. Helmin Wiels, we gaan met u praten. En we willen, het, het is nu al gedaan. We willen eerst even beginnen met een opmerking waarmee u bij ons in Nederland althans de oren gespitst heeft en de ogen geopend. En wat ook de reden is dat de PVV nu een boycot heeft om, om met u te praten. Dat is namelijk uw opmerking die u heeft gemaakt. Laat de Makamba's maar komen, de bodybags liggen klaar. Wie heeft dat gezegd? Over, gaat over bodybags? Ik heb nooit over bodybags gesproken. Ik wist dat deze vraag zou komen. Uiteraard. Er was nooit over bodybags gesproken. Er was over zakken gesproken. Over zakken? Zakken. Juist. En dat is het, de barrière. Ja, maar dan nog even de verdere exegese. De makamba's, dat zijn de, de witte vissen. Witte vissen, dat zijn wij dus eigenlijk, zeg maar. Ja, hoe wij de moffen tegen Duitsers zeggen. Ja, en die zakken, daar zouden wij dan in moeten. Zakken. Ja, zakken. Ja, ja. Sako. Ik heb gezegd, Nambini, dat wij back in sako. Hetzelfde dat ze ons geleerd hebben, dat is wat de PTO naar Spanje brengt in de zak. Oh, ja, okay. Want ja, en als, en als een Nederlander... Dus het was operatie Zwarte Piet eigenlijk? Ja. Ja, ongeveer. Maar dat is het juist, die cultuurbarrière. Bo a tende? Papiando di saku pretu. E di, wie heeft dat gezegd? Ken a bisa e kos ei? Body bags. Nunka mi n' papia di body bags. I manera nos a bisa djamars den siman ei, ora bo papia di Sinterklaas ku Zwarte Piet, bo ta papia di saku di pita. Awo, masha hopi televidente ayanan na Hulanda. Masha hopi mes. Pa kolmo, na Kòrsou tambe a bai sintonisá oponente i esnan ku ta juig nan lider òf nan representante di pueblo tu, nan a bai wak e programa. Òktober 2011, ora rapòrt Rosenmöller a sali 30 di sèptèmber 2011, Helmin Wiels ku a tende ku hulandesnan ta bai grijpen na Kòrsou atrabes di artíkulo 43 insiso 2, a bira razu, a bira loko. Ku rason, grijpen pakiko? Pero ora bo a disidí ku bo ta bai papia di saku pretu, anto bo a insinuá ku bo ta manda nan bèk den e saku pretu nei, anto bo a yega Hulanda awor, anto awor bo tin ku para komo hòmber pa lokual bo a papia, awor bo a bèk manera kangreu. Awor aya a bolbe haña rason. Anto bo a keda a a a a sin por a papia. Anto nan a bai e zip di patras. Anto nan a pasa bo un bon klestik. Sí. Awor bo ta papia ku bo a papia di zakken. Zakken, pero e zakkennan tabata pretu. E zakkennan no tabata ta saku di pita. Anto por sierto, shonnan, durante gobernashon di Gabinete Schotte, na dos okashon ta masha hopi frikshon ta tin entre señor Helmin Wiels i su kolega señora Monique Koeyers-Felida over di selebrashon di Sinterklaas ku Zwarte Piet. Ta masha hopi insulto bo por a tende na e festeho di Sinterklaas ku Zwarte Piet di parti di Helmin Wiels. Anto awe, papiando di kontradikshon, e hulandes a bisa bo, An, ke men bo tabata ke men Operashon Zwarte Piet. Anto bo di, Si, zoiets. Bo no ta kere den Zwarte Piet. Bo no ta kere den Sinterklaas. Bo di tin ku abolí festeho di Sinterklaas ku Zwarte Piet. Papiando di kontradikshon. Pero abo ku ta skucha, esaki ta pasa ora nan hinka bo den huki ku bo propio palabranan. Bon sa unda di kue? Bon sa kon papia bon lokual pa papia robes? Anto finalmente bo ta hasi henter un komunidat sinti un bèrgwensa na e manera ku bo ta representá nos ayanan na Hulanda. En bes di bo duna kara, papia desente, papia honesto, papia sinsero, bo ta bai i un bia mas bo ta laga nos sinti ku den bo e representashon di e voto di konfiansa simplemente a bai pèrdí. Pero en keda te einan? Ta tin den oranan trempan meinta di Kòrsou, Radio ein kaminda tambe a papia ku bo i a toka tambe e mesun tópiko aki. Skucha pa bo mes. Blunter zal zijn. U heeft ook wel eens gezegd dat de blanke eilandbewoners in bodybags terug kunnen naar Nederland. Wie heeft over bodybags gesproken? U. Hebt u, hebt u, hebt u de opnames? Ongetwijfeld, maar die hebben niet Nee, klaarstaan. nee, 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 nee. U heeft ook dat niet gezegd? Luister, ik heb dat nooit gezegd. Als u die opname kan vinden, Zoek het graag, alsjeblieft voor mij. En wat krijgen we dan? Nee, zoek het. Als u iets beweert, dan moet u het bewijzen. Ik vind dat heel gevaarlijk van u. Oké, we gaan het voor u opzoeken. Dat zal dit u waarschijnlijk niet Zoek het, zoek het. Shonan, bo a skucha? Meinta na Radio 1, nan a puntr'é mesun kos. B'a bisa ku makambanan tin ku bai bèk den saku pretu. B'a papia di body bags. Su reakshon tabata ta, Bo bo a tende mi bisa esei? Bo a bo tin e grabashon? Bo tin e e feit kaminda por relatá ku m'a bisa esaki? Anto el a keda uh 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 un bia mas. El a manda nan bai busk'é. Anto shonnan, boso a ripará si, i nos a bisa djamarse, tin un partido polítiko ku nan website aparentemente tambe a sinti e gòlpinan di e medidanan ku ta afektando nos ekonomia. Nan no por paga nan inskripshon pa ku nan página di website kaminda ta informá i awe ketu bai djasabra dieseis di mart website unavailable This website is currently unavailable due to billing issues. Please visit again later. Awor na Papiamento e website aki na e momentonan aki ta inalkansabel pa motibunan di pago. Por fabor bishita na un otro okashon. Anto no ta esaki ta e problema real. E problema ta ku nan a baha e website pa niun hende no por retrieve e grabashonnan di òktober 2011 pa por mustra un bia mas kon señor Helmin Wiels ta gaña su pueblo, anto awor Helmin Wiels a bai gaña na Hulanda. Pueblosoberano dot org ta unavailable. E paginanan di e programa kaminda Konsenshi Sivil tambe ta boek tur dia. Programanan di radio ku ta wòrdu di air pa pueblo supuestamente informá nan mes mas mihó pa nan wòrdu eduká a disparsé. Nan a baha nan pa evitá pasobra, sí, for di dos siman pasá periodistanan hulandes ta buskando e grabashon di òktober 2011. Anto ta hopi iPad i hopi BlackBerry a graba tambe komentarionan. E lokual ku a wòrdu bisá, e t'ei. Nos tur sa. Awe, miedu di wòrdu konfrontá ku e realidat di bo propio palabranan ta buta ku Mamasita awe ta bèk manera kangreu. I tur esaki pa motibu ku den afan di gana voto di konfiansa tin ora e polítiko ta bai hopi leu, e ta papia hopi kos i tin ora no ta ripará ku el a bai un stap muchu leu. I tin ora i tur ora esnan ku ta karga responsabilidatnan tin ku vigilá bon kiko ta wòrdu bisá pasobra e konsekuenshanan ta bini bèk pa bo, e organisashon polítiko i pió ainda na momento ku esun ku ta goberná bo pais ta esun ku ta praktiká e tipo di akshonnan aki. Anto ta esei ta e realidat ku nos ta bibando awe. Un bia mas, nos tin un gobièrnu di traishon. Nos tin un gobièrnu a base di engaño elektoral. Nos tin un gobièrnu ku nos ta paga e preis pa lo inhustu. Klaru, e gobièrnu no ta e refleho di bo voto. E gobièrnu no ta eskoho di e totalidat di e pueblo. Hopi kos ta posibel, pero e realidat ta i ta keda esaki. I awe i nos lo dediká un par di programa pasobra ta prohibí pa bo lubidá tur lokual a sosodé. Anto esakinan ta fresku paso nos lo bai bèk den pasado ku mas di nan kaminda a ataká anto awe a ta bo sintá ku nan ta forma gobièrnu. Anto e realidat ta, pueblo, abo ku ta skuchando, ku e lokual ku ta sosodé den un gobernashon ku ta yega n'e poder di gobernashon di e forma aki ta ku semper abo, nos komo pueblo, lo paga e preis haltu i karu di tur esaki. I awe nan ta sintá huntu. Pero tende e siguiente grabashon kaminda ku a indiká ku traha ku Partido Pais ta igual na traha ku Partido Par. Un partido ku durante diesseis aña, i na aña 2000 nos a sintié, tur e medidanan di IMF, 2000 empleado públiko ku a bai kas sin tene kuenta ku ta mama ku tatanan di kas di famia ku dos tres persona mas na kas kaminda 6 pa 8000 hende a wòrdu desampará sin puntra òf sin traha riba un pakete kaminda ku finalmente bo por a akapará tur e hendenan aki. Skucha pa bo mes. E lider di pais, lokual mi no sa unda el a sali pa yama pa bisa ku ta pais e tin na pechu, pasobra e no tin pais na pechu. El a demostrá kaba ku e no ta na fabor di e trahadó. Ya, pasobra den Masha hopi pasado trahadó el a kita serando fábrikanan lokal. Ok, ke men esaki ta bon kla E lider ki di pais rumbo. ta Alex Osaria bo ke men? Exacto. Alex Osaria ta asesino di kompanianan lokal, di industria lokal. Alex Osaria na aña 98, 99, 2000, 2001, 2002 el a sera tur fábrika lokal. Un korekshon, mi a bisa pais, partido ku ta yama su mes pais, mi Ah, ke e men partido. despensa. Ah. En ta lider di pais. No, Nunka su Alex lider. Osaria, trahadónan lokal, warda bosan kurpa pasobra Alex Osaria ta risibí òrdu di Gois. Steven Martina, si, si, si. MC Tromp i Don Donchi di mes, Don Donchi Martina. Anto, lógiko, Palu Greg. Ke men, kiko ta pasa? Kapital mirando ku partido par ta bai muri, semper ku e ta bai asina, a bisa par, bo tin ku sali na estado pa bo pari un yu. Anto e par a sali na estado, el a pari un yu ku yama pais. Asina bai. Pais ta yu di par. Ken bo vota pa pais, bo vota pa par. Ablief? E tata ta gachi leito. Asina ku a bai. Si. E shownan. By the way, un pabien pa nan di dia Bosan a dje. skucha. En todo caso. Vota pa pais ta vota pa par. Par ta cayendo den otro, par mester a sali na estado p'e pari un yu. Ante yu nobo yama Partido Pais. Alex Rosaria ta asesino di kompanianan lokal. Aña 98, 99, anyway, e mesun fanfaria ku tur dia bo por a tende na radio kon tabata ataká tur hende den e pais aki. Sinembargo, awe, analisá un ratu. Meimei di su sinberguensura, meimei di tur lokual e ta bisa, el a forma un gobièrnu ku e asesino di kompanianan lokal. Anto awe, Un gobièrnu ku a sinta 31 di desèmber 2012 pa 1 di yanüari nan por tabata ta orguyoso riba Brionplein komo gabinete nobo ku a laga yen paloma bai den laira propagandando pas, trankilidat i obviamente ora pas ku trankilidat ta reina por ta den e tunnel tin tambe felisidat na kaminda pa pueblo di Kòrsou. Anto kiko a pasa for di habrimentu di aña? Un propuesta di lei pa subi OB di 6% bai 9%. Un proyekto pa kuminsá fia plaka un bia mas atrobe atrabes di bononan emití di pais Kòrsou atrabes di Banko Sentral. Un total di 700 mion florin planiá pa biba un bia mas e modalidat manera nos a hasi den añanan 80, 90 i tambe aña 2000. Fia plaka i despues aki 20 aña, ora nos ta bon endeudá, atrobe lo tin ku entregá mas outonomia pa nos por yega na un pais gobernabel. 700 mion florin na kaminda. Proyekto di lei kaminda seguro médiko básiko kobra bo mas pa ménos kuido médiko. Penshonadonan ku aña di tende ku nan lo paga mas, pero lokual nan tabata tin den nan seguro médiko di FZOG, nan a pèrdele den e pakete nobo di seguro médiko básiko. Esnan sigurá ku SVB ku den e pakete original trahá 20 di mei 2012 i aprobá dor di Gabinete Schotte ku den e proyekto di lei e dentista i tambe e dòkter di wowo lo tabata inkluí den bo pakete di bo pakete seguro médiko, el a wòrdu saká i a hinka ku un hóben te ku su 18 aña sí lo tin dekking pa esaki, pero juist abo, despues di a kontribuí 30, 35 aña pa bo pais, ku awe a yega e edat di penshun, kaminda bo por bai sosegá i gosa di bida, awor bo ta bai paga mas i bo ta bai haña ménos di lokual ya kaba bo tabata tin den pasado. I esun di SVB ku a kere ku e lo tabata bai haña un pakete mas atraktivo, no opstante lo e ta tin ku paga algu mas, a haña di konosé ku no, lo bo paga mas, pero lo bo haña ménos. I ora nos a kere ku meimei di tur esaki, ekspreshonnan hasi den pasado ku traha òf vota pa Partido Pais ta mesun kos ku traha òf vota pa par, a resultá ku el a forma un gobièrnu ku e yu di par. I ata awe e manera ku ta asesiná di bèrdat e komunidat di Kòrsou. Pero awor e diferensha ta ku nan ta hasié huntu. Nan a join forsa huntu. I awor nan ta masakrá i asesiná e pueblo di Kòrsou huntu. Papiando di kontradikshonnan, ta p'esei ta prohibí pa bo lubidá. I ta prohibí pa susesonan di pasado ku a marka bo historia awe bo presente ta wòrdu determiná p'e tipo di traishonnan aki. Pero en keda te einan, el a indiká tambe ta ken ta dirigí Alex Rosaria, Joel Gois, Steven Martina, Emsley Tromp, Señor Don Martina i tambe nos no sa ken ta kemen, pero el a menshoná Palu Greg. I awe, un bia mas, e tin rason. El a haña rason. Ken a bira minister di ekonomia? Den nos pais? Señor Steven Martina. Ken ta dirigí i kua interesnan ta wòrdu sirbí atrabes di e partido? Interes di kapital. Anto ken a join e forsa i awe ta goberná huntu kuné pa nan por logra mas lié tur lokual e grupito aki por ta ke? E mesun Helmin Wiels. Papiando di kontradikshonnan. Ta prohibí pa abo lubidá. I ta prohibí pa bo sigui papia e bèrdat. Komentá. Papia den bo kas. Drenta den bo seno familiar i analisá. Anto no lubidá. Eksperenshanan bon i malu ku nos ta bibando den dje, laga nan keda grabá pa bo por tradusí nan den aktonan positivo ku mañan ta kambia e rumbo di nos pais. No laga bo mes wòrdu engañá di tur tur lokual ta wòrdu tresé dilanti i na momento ku haña bo voto, bo voto di konfiansa ta traishoná bo di e forma aki. Nunka mas no kometé e fout ku a wòrdu kometé den elekshon di diesnuebe di òktober 2012. Analisá i sefta ken ta esnan ku tin un palabra i ta kana den un direkshon. I ta poko tin, pero nan t'ei. I por ta bo no ta gusta e politica den su totalidad di locual nos por ta trece dilanti, pero si tin un cos cu nos ta balora di nos mes ta nos palabra. I ora nos papia algo nos si ta para p'e. Pero analisa, analisa i yega na bo conclusion. Yega na e forma real pa bo por ta konvensí ku tur lokual ta sosodiendo den bo pais ta pa motibu di un gobièrnu ku a wòrdu formá a base di traishon. Traishon. Señores, pueblo, abo ku ta skucha e programa aki, ta pa kòrda bo kada bes bèk di nobo e realidat di nos pais. I mi ta bolbe yega na e mesun konklushon, Mester bini un reforma elektoral. Bo no por sigui bai vota i yega i despues no por weta e refleho di bo eskoho den bo gobernashon. No ta eksistí espasio mas pa esnan ku ta gañá bo, gana bo voto i despues ta hasi lo kontrario òf otronan den e partido polítiko ku bo ke weta representashon den un gobièrnu pa bo eskoho, unu ta sali for di left field òf right field i ta kue e asiento dje partido, ta kibra e organisashon polítiko ku bo ta kere den dje, pero tambe ta bai over sin a presentá nunka e idealnan, e filosofia di gobernashon ku tin ku wòrdu presentá pa bo kere den dje, awe ta sinta determiná rumbo di bo pais. I sí, nos ta bai prepará un pakete sano den diálogo ku abo, mi pueblo, pa nos por yega n'e reforma elektoral. Nos lo bai organisá nos mes di un forma kaminda abo, atrabes di bo pensamentu, atrabes di tur lokual ta garantisá pa abo nunka mas no vota i keda sin wak bo eskohensha den un proseso demokratiko den e representashon di gobernashon ku abo a skohe p'e. I ta p'esei mi a bisa. Ocho siman pasá ku si no tin un kambio aki kuater aña den e forma ku nos ta elegí esnan ku nos ke pa goberná, e humilde sirbidor aki, Gerrit Francisco Schotte, ku a nase nuebe di sèptèmber 1974, no lo partisipá mas den un proseso elektoral. Pasobra ami no por duna bo garantia ku despues di ku bo ehersé bo voto, lo bo weta bo eskohensia den bo gobièrnu. I ta p'esei nos tin ku bai pa un sistema elektoral di mayoria, lokual nan ta yama tambe meerderheidsstelsel. Ta gana esun ku tin e mayoria i e ta garantisá di goberná kuater aña pa abo i despues si akaso el a hasi su trabou manera un gran mayoria ta deseá, e por wòrdu reeligí. Esei ta demokrasia. No tumbamentu di gobièrnu kada tres òf seis luna na momento ku esnan sintá den un koalishon, un ku tin doshen voto ku un asiento òrtá no ta haña su gana sintá den koalishon. Òf ora esun den minoria ke trèk un kos pa benefisio di e grupito di spònsernan di su partido ke logra algu pero ku na final e interes general dje pais aki no ta wòrdu sirbí. Por ehèmpel, nos hospital nobo. Djarason awor, den Komishon Sentral di Parlamento un reunion di Komishon Sentral yamá pa usona presentá i duna e banda di medaya di tur lokual a wòrdu hasi pa un hospital nobo for once and for all wòrdu trahá akinan na Kòrsou. I frakshon di MFK a konsiderá ku esaki ta lo adekuado pa wòrdu hasi pa no ora bo tende esnan ku a manehá nos hospital pa hopi aña i tur e defisiensia i inefisiensia ku tin den e aktual establesimentu, e perspektivanan di trabou ku no tin pa nos profeshonalnan den salubridat públiko di bèrdat por ehersé nan ofisio di e manera korekto pa duna garantia tambe n'e kuido ku ta wòrdu duná den hospital, edifisio adekuá pa nan por laborá i duna nos e trabou ku kada un di nos meresé na momento di un kebrante di salú. Anto awor a bin hasi polítika un bia mas tradishonal ku henter e proseso di hospital. I dikon? Simplemente pa unu difamá esun ku a prepará e proyekto ku a yega na e etapa awe ku e ta, ku un konsorsio di e dieskuaternan ku a partisipá a gana e destaho públiko. A lanta un kampaña awor aki di difamashon pa otro bai over na haña e proyekto, ke kambia di tereno pa bai bèk den e modalidat di por ta asta retrasá retrasá konstrukshon di bo hospital un bia mas di nobo pa por ta aki sinkuenta aña nos nietunan ainda ta diskutí over di hospital nobo. Paso si fe tempu di demokrachinan tabata papia di e hospital nobo den añanan sinkuenta i sinkuenta aña despues te ainda ata nos ta diskutí over di hospital nobo. Anto ken ta wòrdu sirbí pa e diskushon anto no e akshon di bai over na traha e hospital nobo di bèrdat? Abo? Abo ku ora bo drenta Sint Elisabeth Hospital ku un grip, bo ta sali dja e bandanan ku un pulmonia. Ta hopi dje kasonan ku nos ta tende. Anto e pregunta ta, bo tin ku biba bou di e sirkunstanshanan ei? Ta asina inútil nos ta den e pais aki pa nos por bai over na hasi e akshon korekto pa nos por yega na un di e ingredientenan den henter e sektor di kuido di nos salubridat públiko, nos no ta den kapasidat di hasi lokual ta na bo interes? Abo tata òf abo mama òf abo hóben ku ta desaroyando bo mes, nos no ta den e forma awe korekto, ku e kapasidat korekto pa por tuma e desishonnan korekto? Nos no ta? Ta ken tin bo interes di bèrdat na pechu? Ken? Kua di nos? Kua di nos ta preokupá pa di bèrdat bo desaroyo mañan por ta otro i ku akshonnan hasí di un forma diferente lo duna bo resultadonan diferente pa abo por sinti bo mes den un pais ku di bèrdat ta desaroyá su mes di un forma duradero? Ta poko tin. Pero hinka tur kos den konteksto, but'ele den balansa, analisá i saka bo konklushon. I ta bai yega e ora ku ora bo tin bo konklushon, bo tin ku bai sali i manifest'ele. Bo tin ku sali i ekspresá lokual b'a konkluí. I Movementu Futuro Kòrsou i Gerrit Francisco Schotte lo ta pará einanan pa huntu e masa, e mayoria, defendé su propio pais pa nos no kaba di pèrdele di bèrdat kaminda nos mes no lo ta bas den nos propio pais. Pasó resultado lo ta ku ora nos sigui kometé e tipo di fayonan aki, otro lo drenta i kuminsá dikta riba e tono korekto. I e konklushon no ta ku nos mes no tabata por. E ta simplemente ku nos no ke permití e union berdadero wòrdu bibá den nos pais, kaminda mi defisiensia i kaminda mi ta korto na sierto kapasidatnan, abo ta duna mi e otro mitar pa huntu nos forma e 100% pa pusha e pais aki bai dilanti di bèrdat. Laga nos reflekshoná. Laga nos analisá. I ta bai yega e momento di manifestá nos konklushon. I ta p'esei nos a kuminsá prepará i a kaba e reunion públiko. Un reunion públiko kaminda abo i nos lo sinta debatí i papia over di tur lokual ta bezig ta akontesiendo na e momentonan aki. I nos lo bisa bo e fecha i lugá ku nos lo organisá e reunion públiko pa nos por papia i plania nos futuro huntu den un seno agradabel di un forma konstruktivo, onesto i sinsero ku otro kaminda lo bo tin e oportunidat di puntra i haña kontesta verídiko i balansá. I nos lo transmití riba e mesun dia ei atrabes di e programa Prohibí pa Lubidá e reunion públiko aki. Pasobra nos lo yena e sala, nos lo manifestá nos deskontento, pero nos lo zòrg tambe pa tur esnan ku kier sa nan ta aktuando na nos fabor haña skucha ku nos no ta kontentu. I e mayoria su bos tin ku wòrdu tendé. Pasobra un gobièrnu di traishon no ta representá e mayoria den e pais aki. I keda pendiente. I manda mi e sms. Bisa mi sí! Mi ke manifestá mi deskontentu. Mi ke sí partisipá den e reunion públiko ei. Sinku, diesocho, bintikuater, sinkuenta i ocho. Mandele korto e sms 518 24 58. Sí, nos ke manifestá nos deskontentu. Nos ke partisipá den e reunion públiko ei ku Movementu Futuro Kòrsou i mi persona ta bai organisá aki dos siman pa huntu nos por hiba kòmbersashonnan kaminda nos ta aklará pa nos mes i finalmente nos ta logra fiha posishonnan. Posishonnan kaminda un bia mas e mayoria mester wòrdu skuchá. I esaki tur den un forma ameno, den famia, den tur konkordansia ku tur lokual ta positivo pa nos pais. Reunion públiko keda pendiente p'e fecha i orario i lugá kaminda nos lo reuní. Abo lo tin e oportunidat pa papia, pa ekspresá bo dolónan, pa komuniká na nos kiko tur ta bibando den bo pensamentunan, den bo kas, e konklushon di abo i bo famia. Pasobra nos ta duna balor na bo pensamentu. Por laga di tin un elekshon na e momentonan aki, anke hopi ta sklamando i pidiendo pa tin un elekshon antisipá pa nan por kore ku esnan ku a defraudá nan mes. Pero un ta kita ku nos lo sinta i nos lo konkluí. I poko poko nos lo subi e kandela bou di e konfó. E pressure cooker lo laga sinti su forsa. Pasobra no ta eksistí un gobièrnu di traishon ku tin un minoria ta sostené, ta oprimí un komunidat den su totalidat. Ta aktua di un forma deskabeyá ku medidanan ku nunka nan no a konta nos. Nos ta sa di esun di e basisverzekering. Nos ta sa di e reforma di AOV. Pero nos no ta sa di e grondbelasting. Kaminda awe bo ta bai evaluá mi tereno su balor, mi kas su balor, anto bo ta bai dun'ele un balor ekonómiko, subiendo e grondbelasting i bo ta bai hinka bo brasa un bia mas den mi saku i saka lokual ku en todo kaso ya kaba awe ku presensia di generatornan di Aggreko pa produkshon di awa i koriente, mi no ta den kapasidat pa por sigui suministrá trankilidat na mi famia i mi seno di tur esnan ku mi ke duna un mihó porvenir. Ante esei nan yama mi yunan, mi nietunan. Mi ke laga algu atras pa nan. Mi n'ke pa niun deurwaarde ku opdracht di gobièrnu bin kita lokual m'a traha e último trinta, kuarenta añanan pa mi laga juist pa e generashon ku ta sigui mi. Paso esei tabata mi desishon den tempu pa m'a garantisá ku mi yunan i mi nietunan no lo tin ku biba e difikultat ku ami awe komo opa òf oma òf komo tata òf mama a biba kuarenta aña pasá. Pasobra esaki ta e trabou ku kada un di nos komo tata òf komo mama òf komo welo òf wela ta traha p'e, pa duna esnan ku ta sigui nos den e taki di nos famia bienestar den futuro. Keda pendiente, tempu, manera semper, un bia mas a bai laga nos, pero keda pendiente p'e reunion públiko ku nos lo informá bo su fecha, su ora i lugá pa nos por kontra otro. Un danki un bia mas pa permití nos awe ku e tema kontradikshonnan. I tin mas na kaminda. Danki pa permití nos den boso kas. Dunando nos espasio pa un bia mas duna boso informashon verídiko i balansá pa abo por saka bo konklushon. I ta p'esei ta prohibí pa lubidá. Un programa tur djamars di 9 or pa 10 or di anochi, djaweps di 8 or pa 9 or di anochi i manera awe riba djasabra di 8 or pa 9 or di anochi. Spesialmente pa bo riba frekuensia tan skuchá Radio Mas 99.7 FM. Bon nochi. Kurason chikitu di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo ta un lugá spesial den mundu. Ami tin ku realisá.